Halo, assalamualaikum kawan. Selamat pagi. <tuh> Semoga kita dalam keadaan sehat. Pada kesempatan hari ini, ini saya tadi pagi-pagi dari pasar pasar ayam. Nah, di situ menunjukkan harga yang bagus di akhir tahun. Satu ayam usia segini tadi saya lihat besarnya segini bisa masuk di 50.000 per ekor ini bisa masuk 50 per 50.000 per ekor jadi tengkulak berani membeli ayam segini 50.000 rupiah nah mungkin di sini kita bisa menganalisa kapan waktu yang tepat kapan momen ayam kampung ini naik jadi kita bisa mengantisipasi kita bisa memulai dari masukkan DOC kapan panennya kapan itu sudah kita rencanakan nah, di situ nanti kita pasti akan mendapatkan hasil yang maksimal nah sebelum berlanjut ini kawan-kawan yang bijak semua ini bisa bisa subscribe like kemudian share kepada teman-teman yang lain supaya yang, lain bisa memberikan informasi bisa memberikan manfaat kepada halayak lebih luas nah tadi pagi saya ke pasar jadi maaf nggak bawa HP seharusnya saya buatkan video tadi karena HP-nya saya cas di rumah saya tinggal saya di sini melihat tadi ayam ukuran segini nah, ini ya yang besar ini ya nah, yang besar ini mampu dibeli harga tinggi Rp50.000 rupiah nah di situ kata bakul atau tengkulaknya Jadi <coughs> mengantisipasi malam tahun baru jadi di tanggal 30 31 banyak orderan-orderan yang masuk dari Ayam, ayam yang ukuran segini dia tidak mau ayam yang dewasa atau ayam yang sudah tua nah karena di sini ayam segini ini nanti bisa dibuat untuk beberapa orang jadi harga 100.000 misalkan 100.000 bisa dapat dua kalau kita belikan yang dewasa nggak dapat satu nah, kalau dua nanti bisa dibuat orang banyak makanya konsumen-konsumen itu mencari yang ukuran-ukuran seperti ini nah ini tadi cerita sedikit dari dari tengkulak tadi jadi kita bisa masukkan DOC itu di di akhir-akhir September September, Oktober November, Desember nah kisaran akhir, akhir September kita bisa masukkan nanti insya Allah ayamnya akan ukurannya seperti ini. Ya. Ayam seperti ini ya. Lumayan kalau lagu 50.000 per ekor. Ya. bisa memberikan apa ya? Nilai tambahan lagi. Jadi kalau ini nanti, tadi saya jual, mungkin saya prospekkan ke olahan masakan yang kemarin, ayam bakar di usia 4 bulanan. Saya akan suplai seperti itu semua nanti. Jantan-jantan, kita pilah, kita ambil, kemudian kita buatkan kandang baterai seperti teman kita yang ada di Jombang kemarin. Pas waktu saya kegiatan, kegiatan bakti alam di daerah Sumber Boto, Sumber Boto, Jombang. Nah, itu seperti ini, jadi dia fokus jantan-jantan semua kemarin, tapi. Sistemnya adalah sistem umbaran karena di sana masih seperti apa ya? Miliknya perhutani kemarin. Jadi ayamnya dilepas semua, yang betina-betina dikumpulkan jadi satu, yang jantan dilepas liarkan. Jadi yang jantannya diumbar jadi lebih lebih sehat, kemudian pakannya lebih diberikan lebih. Di situ pakannya kemarin pakai itu apa bonggol jagung yang diselep kemudian dicampur dengan hijau-hijauan kemudian konsentrat pembesaran kemarin bagus saya juga ingin nyoba tapi di sini bahannya nggak ada di sana memang bahannya melimpah bonggol jagung itu dibuang di sana sama teman yang ada di sana diolah diselep halus digiling halus seperti dedak Kemudian masih disaring lagi seperti itu. Kemudian pakai apa? EM4. Kemarin juga EM4-nya dipakai sebagai fermentasi. Jadi difermentasi dulu apa? Hasil gilingan bonggol jagungnya tadi. Digiling, kemudian difermentasi, kemudian ngasikannya, dikasih hijau-hijauan seperti daun singkong kemarin ya. Daun singkong, daun pepaya di sana memang melimpah banyak tempatnya. Jadi, fokus lagi ke pada pagi hari ini tentang kapan, momen apa, waktu apa yang tepat kita untuk menjual ayam kampung selain kita sudah ada orderan. Jadi, kawan-kawan yang mungkin kesulitan memasarkan atau menjual ayam kampung ini. Alangkah baiknya mencari momen-momen yang bagus. Contohnya seperti apa? Contohnya seperti Natal dan Tahun Baru. Ini harga ayam lagi bagus-bagusnya, kemudian menjelang puasa itu juga harganya bagus. Kemudian ada lagi satu suruhan. Nah, disitu kalau kita dapat ayam jantan, dibeli sama <tuh> apa? untuk untuk apa ya itu namanya yang pencak silat itu nah kemarin juga saya didatangi sama teman Lamongan main ke sini katanya kalau ada jantan waktu suruhan usianya sudah dewasa itu harganya lumayan nah kita bisa di situ bisa mencari momen-momen yang lain momen seperti itu yang kita butuhkan jadi, kita bisa menjual ayam dengan harga-harga yang tinggi. Itu ya, kawan. Mungkin pengalaman-pengalaman ini bisa saya bagikan. Saya tunjukkan kepada teman-teman mencari peluang, peluang atau pasar dari ayam kampung ini sendiri. Jadi, ayam kampung ini kalau kita tahu momennya. Kita jual secara perlahan-lahan, tidak kita borongkan semua. Insya Allah harganya lebih tinggi. Kita jual bijian, bisa jual per kiloan, bisa tergantung pasar kita. Pasar kita yang ada di mana? Contohnya, kita pasarnya adalah pasar di rumah makan. Kalau rumah makan itu ada yang per kilograman, jual apa hidup? per kilogram ada juga yang per ekor nah, kemarin ini ditawari sama kawan ya dimasukkan ke dalam rumah makan yang ada di Surabaya biasanya dia kirim seafood kemudian dia juga menawarkan ayam kampung jadi ini masih dalam proses negosiasi nanti akan kita kirimkan sampel atau contohnya ayam pecah berapa jadi dia minta ada yang utuh kemudian ada juga yang dipotong jadi dua potong jadi empat dan seperti itu jadi di situ permintaan ayam kampung memang tinggi kalau di rumah makan tersebut rumah makan seafood kemarin ya ya teman saya kan kirim seafood tiap hari cumi Kemudian gurita, kepiting, seperti itu tiap harinya dia pasti kirim. Nah, kemarin main ke rumah, saya bilangin mungkin bisa menawarkan ayam kampung, nanti akan kita bantu carikan. Nah, saya sudah, mungkin ini sudah saya persiapkan ayam-ayam kampungnya. Nanti kalau mungkin gak kekurangan stok. Kita cari di kawan-kawan, kandang kawan-kawan yang lain. Oke ya, kawan, mungkin ini sedikit berbagi pada pagi hari ini. Kita bisa menjual ayam kampung dengan harga tinggi. Oke, terima kasih, kawan-kawan, atas perhatiannya. Semoga tetap dalam keadaan sehat, sehat semuanya, sehat ternaknya, jasmani yang juga sehat, kantong nya juga sehat semua. Terima kasih kawan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.